Bibo for di studionan di Telearuba na Pos Chiquito. Y un feliz anochi televidente, bon bini na Telenoticia. Awe ta djaweps, 21 di december, ami ta Jenny Dirks. Y ami ta Angie Dirks y nos ta pasa mesora pa nos titularnan di awe. Den Telenoticia awe, Crisisdienst y Kind en Jeugd Fact Team ta bira un realidad. Respaldo lo inclui e dos servicionan y amplia su capacidad pa atende cu salud mental. Ademas, AZV ta aloca mas fondo y amplia e categoria di cuido pa asina trata mas caso di salud mental cu ta den aumento. Tambe, grupo grandi di Kibrahacha a clausura aña 2023 cu un celebracion dedica na tur logro cu e instancia a experiencia durante e aña y asina ki prepara pa sigui traha pa logra mas den 2024. Y den internacional, por lo menos 15 persona a fayece durante un tiroteo cu a tuma lugar na Universidad di Praag. Autoridad a elimina e tirador. Y nos ta cuminsa mesora cu nos prome informe. Djaweps mainta durante conferencia di prensa di Gobierno di Aruba, Minister di Husticia y Asuntonan Social, señor Rocco Tjong, a anuncia e ampliacion di servicionan di respaldo. Na 2024 lo introduci un crisisdienst y tambe un kind- en jeugdfactteam. Ta trata di dos servicio sumamente importante cu ta percura cu e clientenan por haya miho cuido den nan propio omgeving. Ambos team, crisisdienst y kind- en jeugdfactteam, lo consisti di profesionalnan cu ta 24 ora pa dia disponibel pa atende cu incidentenan cu ta rekeri cuido di e team aki. E ta asina cu pa loke ta trata e parti di salud mental, e punto di salida ta cu nos kier pa e cuido aki bira mas accesibel y tambe percura pa un approach multisectoral manera nan ta bisa. Y p'e motibo ey tambe a escoge deliberadamente pa percura cu e parti di atende cu adiccion y atende cu parti di salud mental resorta bou di Ministerio di Husticia y Asuntonan Social. Pasobra mas y mas bo ta wak e importancia tambe manera nan ta yama e social aid programs nan pa atende cu e parti di salud mental. Pues na 2021, 2022 a cera un MOU cu tur e stakeholders nan y esaki ta un paso sumamente importante pa bo por percura tambe pa ehecucion di proyectonan. A base di e MOU aki a introduci e stuurgroep GGZ y regularmente tur e diferente departamentonan aki ta reuni cu otro pa traha riba e roadmap cu nos a diseña cu ayudo di PAHO tambe pa nos por duna atencion na e cuido di salud mental. Y toch mi kier menciona un rato kico e roadmap aki ta encera. E ta encera cinco punto riba cual nos ta enfoca pa percura pa nos por tin un approach multisectoral, pero na mes momento tambe percura cu e cuido aki ta bira mas accesibel y tin mas inversionnan ta tuma lugar tambe. E prome ta parti di leadership and governance, dus percura pa bo tin partnerships building y p'esey atrobe e stuurgroep GGZ asina importante, caminda tur stakeholders ta bini hunto. E health service delivery, caminda e punto di accento ta e accesibilidad di e cuido aki. E health workforce, sigui inverti den nos profesionalnan y mas ora mi lo menciona algun di proyecto caba cu a wordo ehecuta danki na e stuurgroep GGZ. E health information, cu nan loke ta para central ta research, tin diferente research ongoing, pa di forma ey tambe nos por yega na data-driven policy, pero tambe parti di prevencion, cu FADA tin un rol sumamente importante pa brinda informacion riba e parti di salud mental. Y introduccion, por ehempel, di tecnologia na nobo, manera electronisch patiëntendossiers. Y e ultimo building block ta e health financing. Y mi ta sumamente contento, satisfecho, si bo wak e ultimo añanan, pa loke ta trata Respaldo, pa loke ta trata Stichting Hunto, pero tambe pa loke ta trata e sector social, tin hopi mas fondo a wordo poni disponibel y esey tambe ta e motibo di con, entre otro, e dos servicionan aki por wordo introduci awor aki. Diferente proyecto a wordo ehecuta den ultimo 2 añanan riba e tematica aki, pa cual Minister Tjong ta splica mas en cuanto esakinan. Introduccion di e POH GGZ y e aña nos dilanti, esaki tambe wordo amplia mas, tin un opleiding den planning pa asina e servicio aki por wordo amplia mas. E opleiding di mental health professional, e basisteam GGZ cu ta atende cu e wachtlijstenproblematiek, introduccion di e team di bemoeizorg y cu tambe lo wordo amplia awor aki cu presupuesto 2024 a wordo Aproba. Bo tin Stichting Huntu, e parti infrastructural cu tin hopi inversion a tuma lugar, edificio nobo na Dakota, cu na final di dia tambe ta bay percura cu e cuido aki ta bira mas accesibel, nan por brinda mas servicio, pero tambe tin hopi renobacion a tuma lugar na Centro Colorado, cu otro aña nos lo percura tambe pa lansa esaki, caminda tambe e cuido ta mas accesibel, el a wordo amplia cu mas adictonan ambulante por haya e cuido cu nan tin mester kinan na Centro Colorado. Y por ultimo, uno hopi importante, y mi ta termina cu esaki pa loke ta e proyectonan pa por haci e link na introduccion di e dos servicionan awe. Ta asina cu algun luna pasa nos a organisa un opleiding cu yama Omgaan met personen met onbegrepen gedrag. Un opleiding sumamente importante, Cuerpo Policial a participa, Respaldo a percura pa esaki por wordo duna, Mental Health Caribbean y Stichting Hunto. Y for di e opleiding aki, ora nos a evalua, a bin un peticion grandi, entre otro for di Cuerpo Policial, pa introduci un crisisdienst. Y na mes momento tambe a bin padilanti cu nos lo mester introduci un kind- en jeugdvakteam. Y awe esaki ta bira un realidad. Dicon esaki ta asina importante? Pasobra awor aki bo ta bay tin practicamente 24 ora pa dia un team di profesionalnan disponibel pa por brinda e cuido y e cuido ambulante. Y obviamente e beneficio di esaki ta cu bo ta bay tin miho cuido y miho trato pa e pashentnan cu tin mester di esaki. Por ehempel, Cuerpo Policial no lo mester transporta un persona mas pa spoedeisende hulp y cu tur e consecuencianan cu esaki por trece cune. Awor aki nan lo wordo asisti door di un team di profesional cu ta brinda e cuido na e sitio cu e persona aki ta. E por ta na su cas, e por ta, por ehempel, riba caya, e por ta den e cel di polis ora e persona yega. Y esaki ta hopi importante, na prome lugar, manera mi a indica, pa e miho cuido cu ta wordo brinda na e pashent, e miho trato cu ta wordo brinda, pero hopi importante tambe, e ta bay percura pa mas seguridad pa e pashent, pero tambe, obviamente, pa e agente policial. Respaldo Aruba ta sumamente contento di yega na e punto aki caminda dos servicio sumamente importante pa e veld a wordo introduci y na mes momento director di AZV, Edwin Jacobs, ta duna di conoce cu e presupuesto di AZV den 2024 en adelante ta duna e posibilidad aki pa inverti mas den salud mental. Di ora cu nos a bira Respaldo caba, nos ta consciente cu mester bin un crisisdienst. Pasobra cu awor e situacion ta asina cu cada bes cu un hende mester bira malo, e tin cu bira malo y bira un peliger, pa asina e por trece si e no kier bin. Tur hende cu voluntariamente kier bin, no ta problema. Nan ta melda mes na huisarts, huisarts ta manda un verwijsbrief, nan ta yega serca nos. Pero tin hendenan cu ta asina malo cu nan mes no ta consciente di esey y nan mester ayudo toch. Anto bo tin cu warda pa nan bira un peliger pa nan mes, pa asina bo por logra trata nan. Anto cu un crisisdienst ta posibel cu nos por yama y nos dienst mes por bay na cas y evalua e pashent na cas y di forma aki zorg pa e no tin cu bira un peliger, cu bo por trata hopi mas na tempo, cu bo por evita cu e ta bira un paso mas largo un hende keda un peliger, mas malo pa su cerebro tambe. Dus cu bo ta zorg pa in e cuido wordo na tempo. E parti di kinder- en jeugd vakteam. By the way, e parti di crisisdienst pa mi ta kere pa polis, pa KPA, nan ta mi ta sigur cu nan ta contento cu ne. Emergencia tambe, spoedeisende hulp tambe, ta hopi contento cu e crisisdienst. Pasobra awor bo ta hendenan cu por yega einan cu por ta agresivo den un kamer cu yen monitors dan cu yen aparatonan bisa cu eigenlijk bo no lo kier pa nan wordo destrui y tin biaha esey sa pasa. Danki Dios no hopi biaha, pero tin biaha esey sa pasa. Si nos mira back atras, nos mira con sa di un pandemia cu a crea un impacto grandi ariba salud mental di nos comunidad. Nos ta agradecido cu nos ta recuperando di un forma cu ta permiti a AZV amplia su presupuesto y tambe sigui inverti den cuido general na Aruba. Y salud mental ta poni den nos lista di prioridad tambe. Si bo mira nos presupuesto pa otro aña, nos presupuesto di cuido lo crece cu 5,7%, di cual nos ta dedica e crecemento pa cuido mental na 10%. Ban pa duna un indicacion di importancia cu nos ta dunando den 2024 y pa dilanti na cuido di salud mental. Di manera minister a menciona awor, nos tambe ta inverti tanto den parti especialisa di segundo liña, mas tambe algo tambe di basico. Den nos seccion di suceso, awe mainta un chauffeur coriendo duro a causa un accidente na Palm Beach Plaza. Tambe na Mundo Nobo a keda registra un accidente pa falta di preferencia y algun persona a resulta herida. Nos reportero di suceso Wilfred van der Biezen tin e siguiente informe. Djarason mainta sentral di polis a keda informá di un aksidente kaminda un outo lo mester a dal den tres outo stashoná dilanti Palm Beach Plaza i ta purba bandoná e sitio. Sentral di polis mesora a despachá unidatnan polisial n'e sitio i tambe a notifiká Road Service. Na yegada di polis a tuma nota di un Toyota Corolla pegá den un baranka ku basta daño material dilanti i patras. Tambe, un poko pa nort a tuma nota di tres outo ku daño material. Polis a tuma dato for di tur testigonan i a haña informashon ku e Toyota Corolla blanku tabata biniendo for di sùit direkshon nort ku belosidat haltu i aki lo mester a pèrdè kontrol dal den outonan stashoná. Despues a reverse i dal den baranka. Polis a tuma dato i roadservice a keda enkargá ku e aksidente aki. Djaranson den oranan di djes ora i mei di mainta, sentral di polis a keda informá di un aksidente fuerte na e T-kruising di Mundo Nobo i tambe lo tin persona heridá. Mesora unidatnan polisial di tráfiko a keda dirigí na e sitio i na yegada a bin enkontrá ku un pikòp marka Kia, un Suzuki Swift blanco y un Toyota Yaris preto cu basta daño material. Momento cu polis a acerca e victimanan algun di nan a resulta herida. A solicita pa ambulans presenta n'e sitio y a despacha un unidad di ambulans y un unidad rapid responder. Na yegada di paramediconan mesora a brinda asistencia medico na un dama y tambe a controla tur esnan envolvi den e accidente. Polis di trafico a tuma dato y road service a keda encarga cu e accidente aki. Wilfred van der Biesen, Tele Noticia. Y ora nos bolbe, prima di pensioen lo subi otro aña. Sta ta elabora kico esaki ta significa pa gobierno di Aruba. Tambe problema di gang entre hobennan ta den aumento. Departamento di Asunto Social ta expresa su preocupacion pa e situacion aki. Nos ta bek aki un rato, keda cu nos. The best things in life are free. Asina ta? Uhum. Bo sa? Fo'i dia ku m'a baha ku penshon, mi ta eksperensiá e momentonan presioso den mi bida mas konsientemente. Miéntras tanto, mi a akumulá un bahul di tesoro ku rekuerdo sin igual. E dia djawe mi ta gosa e amor inkondishonal di mi nietonan. Hunto nos ta keiru den mi outo klásiko i sa fli manera ántes. Un bunita kombinashon di ayera i awe. Dor di a invertí den mañan, awe mi ta gosa di felisidat. Ta bon mi tin un partner pa bida. APFA, Kiko ta bo propósito den bida? APFA ta krea awe balor pa mañan. importa unda bo ta, Setar ta conecta. Ring, ring di alegria, ring, ring di bendicion. Ring, un danki na Setar, ring, treciendo conexion. Live ring tanto muziek, YouTube riba repeat. Happy PM di Pasco. Ring di Setar, nos ta canta. Basta mundo, conecta bo. Ki magia di Pasco. Den un entrevista cu presidente di sindicato sta, Diego de Cuba, a elabora riba e prima di pensioen lo subi otro aña. Señor de Cuba ta elabora kico esaki ta significa pa gobierno di Aruba, como tambe trahadornan cu ta cay bou di APFA. Cu e e prima di pensioen lo subi pa januari 2024 cu 0.3%. Esaki lo nifica tambe un un gasto extra pa e gobierno di Aruba, pais Aruba y pa esnan cu ta e werkgeversnan cu tin trahadornan cu ta cay bou di APFA y esaki nos ta spera cu no ta bay tin consecuencia pa e clase trahador, pero solamente pa e werkgeversnan. Pero den un carta cu nos a manda pa pa señora Van Peen nos kier a pidi aclaracion ariba e situacion aki, mirando e hecho cu cu nan por hacié, nan por hacié conforme nan statutonan, conforme e reglamentonan cu tin riba mesa nan por hacié, pero bo tin cu tene cuenta cu e trend aki, pasobra e trend aki, awor ki nan bo ta bisa ok 2024 e debe subi cu e 0.3% aki, pero 2025 e añanan cu ta sigui su tras tambe por ta bay tin consecuencia pa e e doñonan di trabou y e empleadonan publico. Dus esaki ta un un motibo di preocupacion y mi ta kere mayoria di e sindicatonan awor aki ta na altura di esaki tambe y ta un un pregunta valido pa haci tambe na gobierno di Aruba con ta bay atende cu e asunto aki. E aparte di esaki tambe despues cu nos a reuni cu cu APFA, APFA a manda un invitacion pa nos pa nan haci un presentacion y durante e presentacion y tambe sta di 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 entrega na e directora di APFA un carta cu seis pregunta den dje, aunke tin hopi mas pregunta cu nos kier a haci, pero nos a kere cu esakinan ta esunnan mas importante y mester aclaracion ariba nan. Hopi hende ta lubida cu tin acuerdonan cu a wordo firma den pasado. Na 2010 tabatin un acuerdo cu a wordo firma, tur hende sa cu e tempo ey e fondo di pensioen di APFA su dekkingsgraad tabata total loss, dus bou di 100% y esey practicamente conforme e reglanan di Banco Central bo mester ta nabegando ariba 100% bo dekkingsgraad neto, bo dekkingsgraad bruto hopi bia ta mas halto, pero e neto dekkingsgraad in ieder geval ta un di exigencianan pa ta riba 100%. Pakico? Di cada florin bo bo paga un florin. Si e ta bou di esey, di cada florin bo ta haya pa ta paga menos na e pensionado. Ultimamente tin varios caso di gang entre nos hobennan y problemanan social na casnan ta algo preocupante. Heldy Castaño di Departamento di Asunto Social a comenta cu problema social na cas ta preocupante. Sea muchanan ta keda nan so, no tin comunicacion entre otro. Ademas, el a agrega cu si bo tin preocupacion, pasa cerca nan. Nan t'ey pa yuda bo como mayor duna guia y sosten. Como tambe Zahira Peterson di Departamento di Asunto Social ta elabora mas ariba e plan di guia y asina nan ta elabora mas. Problemanan na cas of problemanan ban bisa di comunicacion, falta di supervision, por ta bo tin un mayor cu ta un alleenstaande, dus ta un mayor soltero, cu no tin hopi red social, no tin hopi hende rond di dje cu por yud'e cu cuido di muchanan. Nan ta traha oranan largo y no ta tur ora e placa ta yega pa bo paga un algo tras traimerdia. Dus no solamente e traimerdia cu tin un wachtlijst, pero bo tin cu bay paga por ta un huiswerkbegeleiding, naschoolse opvang, cosnan cu ta, ja, pa tira un bista riba mucha. Yuda mucha develop socialmente, tin bon role model, tanten cu bo mayor ta traha. Awendia eseinan ta cosnan cu pa hopi famia ta dificil. Na e mesun tempo, ora cu bo ta traha hopi, bo mes tin stress, bo tin stress di placa, por ta bo no tin hopi sosten, bo ta bin cas cansa. Nos como departamento ta hopi importante pa hende por comprende cu nos t'ey pa yuda bo, nos t'ey pa sostene bo. Nos no ta bisa cu bo caminda ta facil, pero nos t'ey si. P'esey nos ta keda boga pa hende bin, aunke e ta parse cu ta djis un pregunta, bin cune cerca nos. Nos t'ey pa yuda bo, guia bo como mayor, duna bo e sosten y e sosten na bo yunan. Wak kiko ta mihó. Awor den kasonan unda ke ta un tiki mas ekstremo, tin biaha nos ta papia di dagbehandeling den un di e internadonan pa yuda e komportashon ku ya ta un tiki ekstremo, bo sa bahele, teme ku bo por bai bèk funshoná na kas i den sosiedat un tiki mas na drechi. Pero esei ya ta un kaso unda ku bo ta bisa, hey, kos a kuminsá sali fi man. Pero si bo bin trempan. Papia ku nos trempan, bisa nos bo preokupashon, mi ta kansá, plaka no ta yega, mi tin ku traha mas, whatever it might be, ku ta afektá kon bo ta atendé ku bo yunan, mas lihé nos por hasi intervenshonnan den kas ku bo, ku bo yunan, ku bo famianan, ku bo ret sosial, pa chikito ku e ta, pa asina yuda bo eigenlijk krea un base. Ku bo por ta mas trankil ku abo komo famia por bai dilanti. E plan di guia ta bai basá riba ful e famia, hendenan ku tin ta di importansia pa e mucha. Por ta un tanchi, e no e no juist mester ta biba den e kas, pero si tin ta importante pa e pa e menor. Anto tur hende por haña un ròl bijvoorbeeld. Anto e tanchi lo por ban bisa take over un dia ku e mama no lo por. Dus nos ta buska den e nètwèrk anto ta duna tur hende un ròl pa por por beneficia e mucha uiteindelijk. Pero si, nos ta traha cu ful e famia. Y abo ta interesa pa drenta Arumil? Sera conoci cu Richard Kelly, mayor di Arubaanse Militairen. Nochi, bon bini na iedereen. Um, zo net heb ik een belletje twee uurtjes geleden gehad van de hoofd MKC. Richard Kelly, majoor. De mijne is Arumil van Aruba en mijn functie commandant Arumil. Ja, in principe is het eigenlijk nieuw met de nieuwe structuur Arumil. Um, is mijn taak een beetje meer van het helikopterview. Samen met mijn staf, hele staf, de OCC, de adjutant. Om de hele um, compagnie um, te zorgen ervoor dat we op niveau te blijven voor mogelijke inzetten hier in het Caribisch gebied. De kustwacht zal ondersteuning naar het boardingteam en de andere sectie twee opties zal uitvoeren. Het doel is, we, aangezien de nieuwe professionalisering van de eenheid compagnie, eigen identiteit, dat wij meer betekenen voor het eiland, maar ook voor het Caribisch gebied. Ja, dat is wel de bedoeling, meer samenwerken met de veiligheidsplaats in principe, de gevangenis, douane en zo doen we meer de, te ondersteunen. Aangezien dat we toch de, de, de um, lokale militairen zijn van het Aruba en uh, wij willen meer betekenen voor het eiland. En bedenk, dit is meer het, het eerste stap voor de ondersteuning van het eiland. En dat we kunnen betekenen voor de bevolking Aruba en dat ze weten wat ze allemaal hebben door van de aardbeeld. Ja, dat maakt me heel uh, trots, uh, zeker voor de eenheid. Uh, want zonder mijn eenheid, zonder mijn staf ben ik niet alleen, daar ga je niet naar Maar daar ben ik heel zeker heel trots in. Dat ik nu kan betekenen voor het eiland, samen met een hele professionalisering van de eenheid. Ja, dat maakt me heel trots zijn. Ja. Y mas aki un rato, Kids Entrepreneur Bazaar ta activo un biaha mas p'e fin di aña cu mas mucha ta inspira pa habri nan mesun negoshi. Y tambe Poder di Hubentud ta presenta otro anochi di premiacion. Un djis nos ta bek cu mas informe. Den un mundo hopi biaha faltando color, laga nos proteha otro mas. Ban uni y trece color na Aruba e fin di aña aki. Unda sombra di desesperacion ta parece, Nos actonan di bondad lo trece colornan vibrante den un situacion cu tin biaha ta sin color. Den soledad na Aruba. Laga nos comparti amor y alegria durante dianan di fiesta. Ban haci e temporada aki y 2024 berdaderamente bendiciona. Bon Pasco y Feliz Aña Nobo di parti di Aruba Bank. Mata di tur tipo pa paden y pafó pa alegra bo cas, negoshi y area di trabou. Na bo lugar di mata na San Nicolas, Ultimate Landscaping den Nijhofstraat 12. Tur loke bo ta buscando pa bo hardin, entre otro potchi, vitamina, hasta e miho guia pa bo mata bo flor y bo palo di fruta, na ordo nos tine pa bo. Pasa lihe cu henter e famia y probecha di e miho prijs ariba mercado local. No tin otro! Aki nos tin mucho mas di loke bo ta kere. Nijhofstraat 12. San Nicolas, e location di Ultimate Landscaping. Televidente danki pa keda ku nos. Den un entrevista ku direktora di Asosiashon di Trabou di Hubentut na Aruba Francesca Heinze ta elaborá ariba e finalisashon di e nuebe edishon di Poder di Hubentut. Tambe ta elaborá riba e tarea di e hóbennan ku a partisipá den Poder di Hubentut. Ademas señor Heinze ta elaborá kiko lo por spera pa aña 2024 di Poder di Hubentut. E aña aki el a bai sumamente bon, tabata tin un grupo hopi uní di hóbennan. Nos a finalisá ku 21 hóben ku a partisipá na e proyekto. El a bai hopi interaktivo, e personanan ku a duna e tayer a sa di inkorporá e material di biaha den nan proyekto. I esaki a hasiel e hopi mas interesante pa nan, unda ku nan ta trata hopi mas aktivo, korekto, den e proyekto. I aña akinan tambe, komo ku Asosiashon Trabou di Hubentut na Aruba ta para pa ku e ta tuma ful un komunidat pa guia Hoben y mucha, nos a incorpora nuebe, sorry, ocho mentor e aña akinan. Nan a sa di reuni cu e hobennan tambe y guia nan cu nan proyecto. E tarea di nan tabata ta pa nan desaroya un proyecto, nan a scoge un tema. Dos a forma dos diferente grupo, unda ku un grupo a skohe p'e tema edukashon i e otro p'e tema naturalesa. Anto nan a bishitá tambe organisashon relashoná ku e tema, e aña aki nan a bai na Arikok i na ipa pa haya mas informashon den e werkveld mes. Ku e informashon ku nan a haya nan a krea nan mesun proyekto. Esaki nan a elaborá riba. I otro aña nan lo ehekutá e proyekto aki. Si nan a haya informashon tokante, nan haya training tokante kon pa forma un mishon, kon pa forma un vishon, kon pa krea un plan pa e proyekto. Tambe ful e dokumentashon i budget. I esaki nos kier a gradisí Credit i Gilmar tambe pa forma parti di esaki. Si hóbennan aki ya di nan mes nan ta hopi aktivo kaba pa kual nan wòrdu nominá, pero banda di esaki nan inderdat tin otro realidat di bida unda ku trahando riba nan proyekto nan wak e esaki no ta traha, ah nos tin di pensa riba esaki i asina tiki tiki nan a bai adaptá nan proyecto segun e ja e realidad eigenlijk cu e expertonan di e experticio di e mentornan. Anto otro aña e orenan nan lo haya mas corecto. Ambos proyecto lo wordo subsidia pues tur dos lo wordo ehecuta, un si lo ta esun cu a resalta mas pues otro aña cada proyecto lo wordo ya si presenta den comunidad corecto. Otro aña ta e aña grandi di Poder di Hubentud, nos tin planesnan bunita diferente y tur ta un sorpresa ainda. E Club Kibrahacha Aruba tabata den celebracion pa asina clausura e aña 2023. Na Hilton Hotel awe mainta un grupo grandi di adulto mayor por a pasa un rato ameno cu musica y baile. Nos di Telenoticia tabata presente na e ocasion y a haña oportunidad pa entrevista Lucia Hoek di Club Kibrahacha pa asina amplia riba e ocasion special aki y ta duna di conoce tambe con e aña 2023 a bay pa instancia. Awe berdad ta un dia hopi importante pa nos aki na Hilton Hotel. Awe Kibrahacha ta bay clausura su aña, un aña sigur un aña hopi exitoso. Dus nos ta echt wak pa 2024 e por bira hopi mas mihó di loke ta ta. Nos ta ku 250 persona aki den awe i Kibrahacha lo sera awe dia 21 definitivamente i nos ta ei bèk dia 4 di yanüari pa tur miembro. Nos ta hopi kontento di tur loke kon el a bai i sigur ora mira tur e miembronan satisfecho i kontento kon e aña bai ta duna nos mas gana pa sigui otro aña i sigur otro aña nos ta bin ku hopi mas ideanan nobo pa nos por atrae mas hende pa Centro Kibahacha. Si abo ta na cas, bo tin un famia, bo tin un amigo, bo tin un conocir, un mama, un tata, laga nan pasa cerca nos, schrijf in. Nos tin cuponan y busca informacion pa nos tin mas miembro asina kinana. E planesnan ta cu mirando cu pa otro aña nos lo ta bay tin un chofer vast, nos lo por haci mas actividadnan pafo. E ora nos no mester depende si nos tin of no, pero nos tin un chofer den cas y esey por haci cu nos por cuminsa keiro rond. Nos ta mira e necesidad ey vooral personanan cu ta biba nan so, hopi biaha e necesidad ta hopi grandi, pasobra ora nan core den bus nan ta gusta masha. Dus nos ta bay haci rond trip, nos ta bay bishita lugarnan conoci na Aruba y esey mi ta kere ta un di e plannan. Aparte di esey tambe nos kier bin cu lezingnan. Dus ku pa mas hopi mas informashon. Nos mayornan na kas hopi biaha mester di informashonnan, foral esunnan ku ta biba nan so, kiko nan por hasi ora nan ta sinti nan mes so den e soledat, kiko nan por hasi. Kuminda, kuminda tambe ta hopi importante, moveshon ta importante. Dus tur esenan nos kier buska hendenan pa bin duna lezing ante ora pa amplia nan konosimiento tambe kiko nan por hasi na e momento ku nan ta sinti nan mes nan so. Di parti di Club Kibrahacha sigur nos kier desea Aruba en general un dushi cierre di aña. Den e dianan cu ta bin cuida sigur nos adulto mayornan y tambe pa tur nos miembronan sigur nos kier manda un bon Pasco y un bon cierre di 2023 y cu 2024 habri yena cu salud pa nan. Su salud ta loke nan mester pa otro aña habri ku nan por drenta sano, bon serka nos, yen di energia. I danki na pueblo di Aruba pa koperá ku Kibrahacha i na tur ku a hasi e evento awe i henter aña posibel. Danki di kurason di parti di Club Kibrahacha. Fin di siman a selebrá e di sinku edishon di Kids Entrepreneur Bazaar, na unda ku kasi 20 mucha a mustra i a bende nan obra di arte. Judella Trem di idea a komentá ku esaki ta un oportunidat hopi importante pa e muchanan por ta kreativo, komo tambe stimulá nan pa por komprendé kon nan por ta eksitoso si nan tin nan mesun negoshi. Judella Trem ta elaborá. Ta di dos biaha caba p'e aña ki nan nos ta organisa esaki. Ultimo ta dia 25 di november, pero door e exito nos ta nos ta haciele un biaha mas. Anto nos tin un alrededor di 20 mucha mas o menos awe ta bendiendo nan artenan con nan cu nan mes a crea. Negoshinan, comerciantenan ta basa hopi djawendia riba creativiteit. Kermendi di chikito nos ta pensa bo mester stimula e muchanan di chikito kaba ku nan potensia ku nan tin ku ta kreatif ku di di yòn kaba nan sa kiko kon nan ta bai gana plaka ku kiko nan por. Anto e ora tambe ta mustra nan tambe den bida nan mes por ta nan mes un doño ku den futuro no ta asina ku ta trahando pa un otro persona e e ta e uniko alternativa trahando pa nan mes. Tambe ta hopi eksitoso. E Kidspreneur a kuminsá den aña 2018. Dus esaki eigenlijk ta di sinku biaha. Dus nos a kuminsá e promé aña manera no un biaha pero ora nos a kuminsá wak e muchanan mes ta pidi p'e i nos a wak ku nan ta gusta i nan ta pidi. Anto nos tin ku stimulá e muchanan kinanan di chikito no pasobra nan ta e futuro. Den aña 2018 nos a kuminsá ku Kidspreneur with Big Ideas ta ta yamá. Nos ta kuminsá esei na Treimerdianan di Aruba, anto despues tambe nos ta hasi Kids Biz Market, esei tabata na na idea mes, na Directie Economische Zaken nos a nos a organisa diferente workshop pa e muchanan entre edat di di nuebe pa diesinku aña bo por bisa, anto pa e tipo di workshopnan aki. Y aki un rato den Internacional rijnan largo pa por bishita of lesa un buki na e biblioteca mas nobo y moderno den Latinoamerica, ubica na El Salvador. Ademas, ta recorda tur esnan cu a fayece den tragedia di Los Andes den e pelicula Society of the Snow. Tur esaki mas na caminda. E universo por duna nos hopi kos bunita, pero tambe hopi kosnan deskonosí i misterioso. E meta di bida ta pa tur hende haña nan propio lus. Na aña bini bini tres, web a sende e lus pa pia ta tin na skol ku sinku smart screen. Hunto nos ta traha riba un futuro mihó. Nos a sigui i sende otro lus pa Stichting Salba Nos Burico ku nan programa di edukashon i arte. Wow! Ban sigui eduká! Web ta kere den kompartí i yuda. Nos ta sende otro lus pa Comité Paralímpico Aruba ku rolstoel special. Web Aruba hunto ku boso tur. Aruba ta kontribuí na proyektonan pa nos komunidat. Konta ku nos na binti 24 tambe. Di Web su famia pa bo famia, felis dianan di fiesta! Nos tur lo bai un dia y despedida no ta facil. Den tempo dificil asina, Olive Tree t'ey cu bo. Nos ta zorg pa tur cos di e entiero pa bo por sinti bo trankil. Cu ta cremacion, velorio, escogencia di caha of nos plan di prepago. Despedi di un ser kerí no ta nifica despedi di bo portmoney. Pasa cerca nos of yama 584 88 88. Olive Tree Funeral Care. Disfruta cada momento di bida. Y den nos segmento internacional, tiroteo na Universidad na Praag ta laga varios morto y herido. Ademas, El Salvador a habri un biblioteca nacional nobo y aunke varios persona ta para den rijnan largo pa por drenta, ainda no tin oportunidad di drenta y sinta lesa un buki. Ademas, grupo musical RBD ta termina nan tour como tambe lo comparti un regalo cu tur nan fansnan 25 di december. Y e pelicula ta Society of the Snow ta rindi homenahe na e tragedia di Los Andes, un pelicula cu ta nomina na e Globo de Oro na Spaña y premionan Oscar. Fabiola Angela Hernandez tin e detayenan. The Queen of Christmas reigns again. Mariah Carey's All I Want for Christmas Is You tops the Billboard Hot 100 chart for the fifth consecutive holiday season. The 1994 tune continues to show legs thanks to the popularity of streaming and has now notched 13 total weeks in the number one position. Desde que fue inaugurada hace casi un mes, la Biblioteca Nacional de El Salvador, BINAES, ha recibido a más de 100.000 visitantes, tanto nacionales como extranjeros. Se ha convertido en un atractivo de la capital. Es una atracción, al menos para los salvadoreños y uno que otro extranjero también viene por aquí a ver y a querer conocer. Nosotros venimos desde el oriente del país. Saben que aún no pueden quedarse a leer, pero a algunos no les importa hacer la fila para entrar. La biblioteca, construida gracias al apoyo de China, tiene capacidad para más de 360.000 libros. El editor literario Eric Lemus espera que no solo contenga libros nuevos, sino también la colección bibliográfica histórica que albergaba el antiguo local. Es un tesoro que aumenta su valor en la medida pase el tiempo y ese libro esté en perfectas condiciones. No hay que perder de vista que la biblioteca alberga el alma de la sociedad salvadoreña, porque el fondo bibliográfico describe a una sociedad. Las autoridades del Ministerio de Cultura han pedido paciencia a la población hasta que puedan ofrecer un funcionamiento normal en la biblioteca, ya que por el gran flujo de visitantes por día se siguen haciendo solo visitas guiadas. En una película emotiva y visualmente impactante, toma nueva vida la historia real de supervivencia del equipo de rugby uruguayo cuyo avión se estrelló en los Andes en 1972. Es una adaptación del libro La Sociedad de la Nieve, basado en testimonios de los sobrevivientes del fatal accidente que cautivaron al director Juan Antonio Bayona. Y para mí era el reto trasladar toda esa humanidad. O sea, una historia que era conocida por el canibalismo, en verdad era una historia extraordinaria de entrega absoluta, de amor al prójimo. Le tomó a Bayona 10 años poder realizar el filme en español con un elenco uruguayo y argentino que resalta los desafíos vividos durante 72 días en los Andes en condiciones extremas y sin comida. Al final, solo 16 de los 45 pasajeros sobrevivieron, entre ellos Roberto Canessa. ¿Qué estaba pasando en tu mente mientras lo estabas viviendo? ¿Siempre creíste que ibas a sobrevivir? Teníamos dos lemas, que eran tal vez mañana y mientras hay vida y esperanza. Mirá vos qué lemas tan, tan básicos, ¿no? tan, tan subvalorados en este momento. Porque si bien yo estaba ahí rodeado de muertos y me podía morir en cualquier momento, afuera el mundo seguía. Canessa, junto a Nando Parrado, logró llegar a Chile en busca de ayuda. Su esfuerzo condujo al rescate de sus compañeros. Mientras estuve en la cordillera sentía que tenía un elefante de 400 kilos arriba de mis hombros. Y cuando salí me sentí totalmente liberado. Me lo había ganado por mí mismo, había salido caminando, estaba agradecido a Dios. Y mi responsabilidad era visitar la familia de los que no habían vuelto para contar lo que había pasado. Canessa regresó a casa, forjó una carrera como cardiólogo pediátrico y formó una familia. Para él y Bayona, La Sociedad de la Nieve es un homenaje a quienes perdieron la vida en la tragedia. Y ahora cuando veo la película me da la sensación de que de alguna forma yo le he permitido que, igual que los muertos le dieron la posibilidad a los supervivientes de vivir, ahora son los supervivientes los que le han dado la posibilidad a los muertos de volver a vivir en la pantalla. El grupo mexicano RBD estrenará el especial Por Siempre RBD este 25 de diciembre. La plataforma de streaming ViX compartió en su canal oficial de YouTube la noticia. Los seguidores de RBD tendrán como regalo de Navidad una producción que retrata el reciente regreso a los escenarios del grupo que permaneció alejado de su público por más de 15 años. En el adelanto publicado se pueden ver diversas escenas de todo lo que han vivido Anaí, Dulce María, Maite, Christopher y Cristian en su actual gira Soy Rebelde Tour, que inició en agosto pasado y los ha llevado a recorrer diversas ciudades de Estados Unidos, Colombia, Brasil y México. La gira está próxima a concluir este jueves con un concierto especial en el Estadio Azteca de la Ciudad de México, que según su página oficial tiene capacidad para más de 83,000 personas. Una coalición naval de 10 países liderada por Estados Unidos se encargará de defender a los buques de carga que transitan por el Mar Rojo, un corredor clave por donde se mueve el 15% del comercio mundial que cruza el Canal del Suez. Desde la escalada de la guerra entre Israel y Hamas, los rebeldes hutíes de Yemen, que son apoyados por Irán, vienen atacando con drones y misiles a las navieras comerciales que transitan hacia Israel. Hemos lanzado la Operación Guardián de la Prosperidad. Esa operación reúne a más de una docena de países de todo el mundo para realizar patrullajes conjuntos en el Mar Rojo y el Golfo de Adén. La Operación Guardián de la Prosperidad, que también incluye a Francia y Reino Unido, se lanzó horas después de que las grandes navieras como Maersk anunciaran el desvío de sus buques. La ruta habitual para conectar a Asia con Europa es a través del Mar Rojo, cruzando por el Canal del Suez. Pero las navieras están desviando sus buques hacia el Cabo de Buena Esperanza, dándole toda la vuelta a África para evitar los ataques de los hutíes. Esto debe parar. Han visto que hemos decidido reforzar nuestra cooperación para luchar contra la amenaza terrorista en esta zona del Mar Rojo. Los gobiernos monitorean de cerca la situación del Mar Rojo por el impacto que se podría ver en los precios del petróleo y al final en el bolsillo de los consumidores si ocurre una disrupción prolongada del comercio marítimo por el Mar Rojo. Desde Washington, Jaime Moreno, de La Voz de América para Tele Aruba. Tiroteo na un universidad na Praga. Autoridadnan a informa cu tin mas di 13 persona cu a fayece y mas di 20 herido. Tambe a comenta cu e causante di tiroteo a wordo elimina. Prome Minister di Praga a comenta cu a cancela tur otro compromiso pa motibo di e tragedia. Pa Telenoticia, mi ta Fabiola Angela Hernandez. Televidente, esaki ta tur pa Telenoticia awe nochi. Sigui den sintonia di Telearuba pa e mihor programacion. Pasa un feliz anochi y te otro biaha.